Helo, shwmae a chroeso i rifin arall o'r podlediad Radio YesCymru gyda fi Siôn Jobbins ac yn ymuno da fi heddiw mae Geraint Thomas a da ni bod yn trafod pethau rhyngwladol a Chymru. Dwi'n edrych ymlaen. Geraint, croeso i'r podlediad sydd ar eich app podlediadau a sianel YouTube YesCymru hefyd. Geraint, panorama dwi'n ei alw fe. A dwi'n mynd wastad yn surprise mae Thomas ydy'r cyfenw. So Geraint, diolch ti ti'n aelod gweithgar a gwerthfawr iawn o YesCymru. A dyn ni'n sôn am beth enw Llythyrau gan Gyfeillion, os dwi'n gywir, Letters from Friends, sydd yn rhywbeth newydd, cylchlythyr newydd, bydd allan pob 2 fis gan genedloedd eraill dros annibyniaeth fel YesCymru a draws gorllewin Ewrop, felly basged, Catalaniad, ond hefyd yr Ynys Las, sef Greenland, Dde Tirol, sef yr ardal Almaeneg eu hiaith yng Ngogledd yr Eidal, Llydaw wrth gwrs. Felly, Geraint, sôn tym bach yn am beth ydy Llythyrau gan Gyfeillion. A dyna'r teitl cywir? Ie, Llythyrau gan Gyfeillion, dyna beth i enw fersiwn Cymru o'r cylchlythyr. Wedyn y drefn ydy, mae Cymru a YesCymru yn rhan o fudiad saws Ewropeaidd yr enw ICEC, International Commission for European Citizens, di'n Saesneg. A wedyn, da ni'n un o'r 7 gwlad greiddiol yn y gwledydd nes di enwi, a hefyd yr Alban, yr Alban, Catalunya, Gwlad y Basg, Flandres, Dde Tirol, Veneto a Chymru. Ond hefyd mae gennym ni wledydd eraill sydd yn partneriaid, da ni'n galw nhw, sef ymgyrchoedd sydd yn dod i fi, sydd yn magu stem ar hyn o bryd. Sardinia a Sicily, Galicia, Llydaw, yr Ynys Las, wrth gwrs Greenland, ond hefyd, da ni'n cael cyfraniad gen Werddon, fel dyn nhw'n dim yn ymgyrch annibyniaeth yn yr un ystyr, ond yn ymgyrch enw, wrth gwrs. Wedyn, syniad ydy, da ni'n rhan o'r mudiad yma, wnaethon ni gynnal gynhadledd, wnaethon ni gynnal cynhadledd rhyngwladol ICEC yn mis Gorffennaf yng Nghaerdydd, a da ni'n gweld cyfle fel Cymru i nid yn unig ddysgu wrth ymgyrchoedd gwledydd eraill, ond hefyd i gael ysbrydoliaeth, mae ymgyrchoedd eraill o hyd yn ysbrydoli ni fel Cymru, dyddiau sefydlu Plaid Cymru, i dyddiau sefydlu YesCymru yn cael ysbrydoli gan ymgyrchoedd Alban. Ond hefyd, i rannu arferion da, ac gweld yn union lle da ni arni, a mae hyn yn bwysig, dwi'n meddwl. Wedyn y syniad ydy bod ni'n, mae yna gylchlythyr yma, Cymru, ni sy'n gyfrifol am rhedeg y fenter, felly mae'r darna ar gyfer y gylchlythyr cyntaf wedi dod i law, gen 8 o wledydd. Wedyn, da ni'n hel y cwbl at ei gilydd golygu, a wedyn, da ni wedyn yn anfon y cwbl allan i'r gwledydd yma nôl, a wedyn, wythnos yn ddiweddarach, wedyn maen nhw wedi cyfieithu i'w ieithiad eu hunain, a maen nhw'n cyhoeddi y cylchlythyr drwy sefydliadau nhw, a ymgyrchoedd nhw, a da ni'n mynd i wneud yn ei fath yng Nghymru. Wedyn, unrhyw un sydd yn derbyn cylchlythyron YesCymru fel mae rwan, mi fyddwch chi hefyd yn cael yr cylchlythyr yma ar e-bost. Na ni. A dim am ddim, felly. Mae am ddim, felly. Mae'r cyntaf o'r agwedd yn cyntaf. Na ni, felly yw erthyglau digon byrion, tra be 800 eiriau, rhywbeth felly, dim yn beth hir iawn, lluniau gobeithio. Ti'n rhoi rhyw flas i ni o'r ymgyrchoedd falle beth sy'n digwydd, neu bydd i'r hanes, neu falle cyd-destun. Hynny yw, mae yna ystod eang iawn o genedloedd fyna. Ddim wedi Cymru sydd sort of rhywle yn y canol falle, yr Alban a Catalunya sydd wedi cael referenda. Dde Tirol rhan o'r rhan Awstria, ond dwi'n wedi cael ei gipio gan yr Eidal ar ôl rhyfel byd cyntaf fel gwobr am ymuno ar ochr iawn yn erbyn Awstria. Mae'n da chi yr Ynys Las sydd gyda lot fawr o bwerau sydd yn rhan o Frenhiniaeth Denmark sy'n sort of gwahanol iawn i lot o bobl. A dyn Llydaw wrth gwrs sy'n ymgyrchu dros un o'r wlad achos bod y Natsied wedi torri off dinas a departement naoned nont. A dyna un peth wrth gwrs mae'r Ffrancwyr wedi cadw, mwyn cadw Llydaw yn wan, ac maen nhw'n ymgyrchu dros un o'r wlad yn ogystal â dros Senedd Cryfach. A dyn tebyg i Gwlad y Basg. Dyn ni'n ffordd, a ni'n trawd hwn yn ochr Saesneg y podcast. Dyn ni'n lwcus mewn ffordd, mae'n hunaniaeth genedlaethol ni a sawl ystyr Geraint. Dyn ni'n cadarn dydy. Mae gennym ni ffin sydd wedi gytuno yno. Dyn ni'n un wlad unedig. Mae gennym ni iaith, mae gennym ni
statws i'r iaith na sydd ddim yn mor wir i ieithoedd yn y Sisli, yn y Sardinia, neu Llydaw. Mae gennym ni sefydliadau cenedlaethol tîm pel-droed mewn recordio hwn diwrnod ar ôl y cymryd o'i styd i Gogledd Macedonia 1. Mae beth ydyn ni falle fel Cymru cymryd yn gyniatawl, ond i'n wledydd eraill sy'n falle, wel, maen nhw wedi syfu cael y pethau yma. A dyna'n union beth yw'r nes ti dweud lle bod ni rhywle yn y canol yn swn i'n angytuno swn i'n dweud bod ni rhywle o'r flaen y gad ar hyn o bryd, yr holl wledydd yma. Da ni'n edrych, da ni wedi cael yn ysbrydoli yn amlwg Catalwnia a'r Alban i hyd yn oed sefydlu'n ymgyrch ni yma. Ond mae nhw i radda wedi cael referendum 2 gilynedd holl o wahanol, Catalwnia'n ennill a'r Alban yn colli. Mae'r ddau yn ddwy wlad honno, mae'r ddwy ymgyrch bron iawn yn union yr un lle. Hynny ydy, maen nhw yn chwilio'n galad ac yn trio ffendio ffordd ymlaen i ennill y dydd unwaith eto. A bydd un o'r ddwy wlad hynny yn gallu ffendio'r ffordd. Ella na Flandres yr un sy'n mynd i arwain y ffordd go iawn, achos mae Llywodraeth Gwlad Belgar yn y bryd mewn stalemate llwyr, a dydy ddim yn bodoli unrhyw ffordd weithredol, achos bod gymaint anghytuno rhwng yr adran sy'n cynrychioli, neu'r rhambar sy'n cynrychioli Flandres, a'r rhambar sy'n cynrychioli Walwnia, ac eich bod yna fydd yn mynd i ddod nid agos, lle maen nhw'n mynd i fynd, reis dyna hi, dyna ddiwedd arni be am symud ymlaen. Ond dwi'n meddwl eich bod ni wedi ddysgu, am na rhywbeth cynhenid yn ni fel Cymru, bod ni o hyd yn edrych i fyny at y gwledydd eraill i gyd. Ond o'n cyfarfodydd, da ni'n gael, da ni fel Cymru rhan o ICEC ers tro, ydy, da ni'n cael yr argraff bod nhw'n edrych i fyny tuag ata ni. Nid yn unig fel statws ni fel gwlad, a lle da ni arni yn identity, hyd o'r pethau syml fel mae gynnon ni'n tîmau chwaraeon yn hynna. Oes, wel, mae'n mor bwysig. Yr Alban hefyd, wrth gwrs. Ond hefyd, yn ymgyrch ni, ac mae ymgyrch YesCymru yn andros o ymgyrch gref, mae'n andros o ymgyrch sydd mae'r gwledydd eraill yn eitha eiddigeddus ohoni, achos mae'n ymgyrch sydd yn canolbwyntio ar un elfen, sef annibyniaeth i Gymru, a da ni wedi llwyddo i ffiltro allan bron iawn unrhyw beth arall o'r ymgyrch. Mae'n ymgyrch gwbl unionsyth a rhywbeth dydy'r gwledydd eraill ddim wedi llwyddo i wneud. A wedyn, maen nhw'n edrych yn fyny tuag ata ni, ac yn edrych, efallai, da ni'n sôn am gael rhyw fath o domino effect ar draws y gyfandir, yr holl wledydd mae'n mynd i ennill annibyniaeth yn yr degawd nesaf am hwn i, a pwy sy'n mynd i fod y domino cynta i ddisgyn, allan y Cymru fydd i, dwi'n gwybod. Mae'n rhai pobl yn dweud na weithiau. Dwi'n meddwl bod ni ddim cweith yna, ond hynny yw, fel ti'n gwybod Geraint, mae gen i'r theori bach, mae pethau mawr yn digwydd pob 19 mlynedd yn wleidyddol. So, da ni'n cael referendum 1979, hwnna'n methu 1998, 97, mae'n pasio, da ni'n cael arall-arall 2011 yn pasio. A dwi'n nhw feddwl, a sa chi'n edrych nôl o 1979, falle ti'n dweud bod Cymdeithas yr Iaith a Pontrywerin mewn ffordd bod hwnna wedi dechrau a sefydlu swyddfa Gymreig 1964, bod hwnna'n rhywbeth mawr. So mae yna bethau mawr, so mae yna rhywbeth dwi'n credu mawr yn mynd i digwydd ar ôl 19 mlynedd yn fras rhwng etholiad, referendum yr Alban yn 2014 a Brexit yn 2016. So dwi'n meddwl 2032, mae yna rhywbeth rhwng fyna mawr yn mynd i ddigwydd. Wyt ti wedi rhoi the neck? Pa iaith hwn? Ti wedi rhoi y ben uwch ben y paret, Geraint Thomas, a dweud bod Cymru mynd i fod annibynnol yn 2032. Dwi'n meddwl hwnna'n fel ar y mysedd i. Dwi wrth y modd efo hyn, Geraint, ond pan wyt ti'n credu bod 2032 am fod y flwyddyn fawr i ni? Felly, holl wrandawyr bodlediad Radio YesCymru. Ond dyrwch yn eich dyddiadur rhan, prynwch y champagne. Ond dwi'n meddwl bod yr arwyddion i gyd yn pwyntio. Fydd hi'n berffaith o ran, fydd 3/4 mileniwm ers Cilmeri. A lle da ni wedi bod am 3/4 mileniwm fel Cymru, dwi ddim yn gwybod. Ond os yna'n rhedeg ymgyrch hefyd, ymgyrch tuag at annibyniaeth, ymgyrch right to decide, ymgyrch tuag at referendum, dwi'n meddwl bod 2032 yn berffaith. Ac erbyn hynny, fyddwn ni'n barod, erbyn hynny fydd yr hinsawdd wleidyddol, fydd y demographics, fydd bob dim mewn lle. Mi fyddwn ni'n rhan hefyd o ddominos, erbyn hynny, ella bydd yr Alban wedi cael ail referendum, fydd pethau wedi digwydd yn Flandres, ella bydd Catalwnia wedi cael trefn ar bethau erbyn hynny hefyd. A mi fyddwn ni'n rhan o'r miri yna ac
llanw enfawr yma, fydd o bron a digwydd yn ystod y ddegawd dwytha. Nath i'n gweithio, ond tro yma dwi'n siŵr fydd o'n gweithio. Ie, dyna di hanes Ewrop, wrth gwrs, mae dwyrain Ewrop yn cael llanw mawr o wledydd dod yn dibynol ar ôl y rhyfel byd cyntaf, felly mae rhywbeth mawr sy'n upsetio, sy'n tanchwa rhyw fath, a wrth gwrs yn 91 gyda collaps llwyr y system gomryddol yn yr Undeb Sofietaidd. So dwi'n meddwl bod hwnna, mae rhywbeth tebyg fydd hi, ac wrth gwrs, ddim eisiau mynd i fod yn dathlu mewn dyfynodau deddfa Unol Cymru 1536 yn 2036, bod ni'n dal yn stuck fel rhan o ryw atodiad i Loegr. Felly, ie, dwi'n meddwl bod rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Gawn ni weld beth ddaw, y job ni ydy just cael y Mae'n i'r wal, wneud y gwaith caled caib o'r rhaw yma, ag gweld lle allwn ni dysgu. Hynny yw, o'n i'n trafod o lle yn gynharach cyn dod ar y recordio, hynny yw, mae Cymru dwi'n mynd i canolog fel central, ond mae gennym ni rhywbeth i'r gwledydd eraill, ond mae gennym ni'r iaith, y mudiad iaith hefyd, mae gennym ni genedl sydd ddim mor fawr, so da ni tua'r maint, bach yn llai na Flandres, bach yn llai na'r Alban, ond tua'r maint a Llydaw, bach yn llai na Llydaw, ddweud y gwir. So da ni'n mynd i'n mwyaf. Un beth da ni wedi llwyddo i beidio wneud, i bod ni ddim wedi dod o'r gwledydd rhy pleidiol mewn i YesCymru, a dwi'n meddwl, dwi'n cymryd John Walsh, ffrind fi cyfaill Iwerddon ddeithio i llynedd. Problem cynrychiolwyr Cymreig yw bod nhw'n credu bod cynrychiolwyr eraill gwledydd bach i gyd fel cynrychioldeb Gymreig, a dydyn nhw ddim. A dwi'n meddwl, mae eisiau ni parchu bod cynrychioldeb mewn gwledydd eraill yn wahanol. Mae Flandres yn dod o gefndir o hyd y gwela i fwy Christian Democrats, os hoffech chi bach mwy ysgwrs dde na Chymru ddim gyda'r ochr sosialaidd. Falle'r un peth efo Dde Tirol hefyd, wrth gwrs o'n nhw'n erbyn ffasgaeth Mussolini oedd yn trio cael gwared o'r iaith Almaeneg a bethau. Felly, beth ti'n meddwl ydy'r gwersi gallen ni falle yn dysgu o wledydd? Beth ti wedi gweld sy'n wahanol yn y gwledydd eraill i'n mudiad ni yma yng Nghymru? Mae dwy elfen sy'n fwy amlwg gen i beth o'n i ddim yn ddisgwyl cyn flwyddyn yn ôl, nath Phil Griffiths o YesCymru a fi ymuno efo ICEC fel cynrychiolwyr Cymru. Yr elfen gyntaf ydy pa mor greiddiol ydy iaith y mudiadau eraill mewn gwledydd eraill efo ymgyrch dros annibyniaeth. Ac yng Nghymru, da ni wedi cadw YesCymru yn ymgyrch dros annibyniaeth. Ac gan fod hi'n Gymro Cymraeg ac wedi ymgyrchu dros yr iaith ar hyd yn oes. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod yn ymgyrch ni'n aros felly. Ond yr ail beth sydd wedi rhyfeddu at ei, rhywbeth dwi wedi bod yn chwarae lawer yn y meddwl, ydy meddwl lot amdan hyn, nedig dros y mis dwytha, dwi'n gweithio ar y prosiect yma, ydy sut ydyn ni yng Nghymru yn delio efo hanes. Mae'n ymgyrch ni. Mae'n ymgyrch ni yma. Mae yna wledydd eraill tebyg i ni. Dwi'n meddwl bod Llydaw, dwi'n meddwl bod Sicily yn debyg iawn i ni yng Nghymru. Hynny ydy, da ni'n dychmygu Nghymru yn eistedd yn y car ar y daith tuag at annibyniaeth, a da ni'n edrych drwy'r ffenast flaen. A dwi'n meddwl bod drwg lot o'r gwledydd eraill ydy bod nhw'n edrych yn y drych am y nôl yn amlach na bod nhw'n edrych am ymlaen. A wneith yr darllenwyr pan gewch chi'r cylchlythyr drwad weld hyn. Mae yna lot o... Dwi'n gofyn i'r gwledydd i gyd am gyfraniadau. Dwi'n gofyn nhw, dydwch rhywbeth am eich ymgyrchoedd, dydwch rhywbeth am eich sefyllfa, a dydwch rhywbeth am ffordd â chi'n gweld y ffordd ymlaen. Ac beth dwi'n gael yn aml yn ôl ydy, da ni wedi cofio diwrnod Merthyron o hanner can mlynedd yn ôl, neu da ni wedi cofio am brwydra, diwrnod cofio brwydra, a mae'r hanes yn ystod amlwg. Mae lot o'n hanes diweddar. Dwi'n meddwl bod Catalonia, holl ymgyrch Catalonia yn y byd mewn cors llwyr, lle mae'r gors honno i gyd yn digwydd yn 2017. Dwi'n methu denig o'r gors honno. Mae'r Alban hefyd, mae cysgod 2014 yn hir dros yr Alban. Mae Flandres, mae cysgod brwydra o'r drydydd ganrif ar 10 yn taflu'n hir ar boes Flandres. Wedyn maen nhw'n... Lle yng Nghymru, mae'n bod Llydaw Cymru o'r holl wledydd Sardinia ydy'r gwledydd sydd yn edrych ymlaen mwyaf. Dwi'n meddwl bod hwnna rhywbeth fydda ni ddathlu yma yng Nghymru. Da ni yn cofio'r gorffennol, da ni wedi defnyddio
ymgyrch Gymru, cofiwch Tryweryn, Welsh Not, popeth felly. Ond dwi'n meddwl bod ni'n or-ddibynnol ar yr hanes yna yn ymgyrch ni. Mae'n ymgyrch ni yn ymgyrch sydd yn eitha positif. Da ni'n dychmygu ac yn deisyfu pa mor dda all Cymru fod pan mae'n mynd i ennill annibyniaeth. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth i ni ddathlu. A dwi'n meddwl ella, gan bod ni'n cydweithio'n andros o agos wan fel gwledydd drwy'r mudiad yma, dwi'n meddwl bod nhw yn deisyfu beth sgynnon ni yn hynny o beth. A mae'n andros o ddifur. Ie, mae hwnna'n rhywbeth fi wedi bod yn pendroni dros o'n ddiweddar. Hynny yw, mae demograffi Ewrop yn newid. Mae demograffeg yn thing da fi, dwi'n gwybod dim yn beth o pa. Ond da ni'n symud i ffwrdd o beth bydde Cymro go iawn, neu Llydawr go iawn. Hynny yw, mae'r bobl na dal i fod, ond da ni'n sôn am bobl sydd wedi symud mewn sy'n ail genedlaeth neu genedlaeth gyntaf, o bobl sy'n dod o wlad dramor, da ni'n sôn am bobl sydd falle yn gefnogol i iaith, ond ddim wedi cweith i ffitio neu sticio dyn nhw trwy addysg neu beth bynnag. Falle bod nhw'n siarad i'r iaith, ond mwy fel ail iaith, a bod nhw'n teimlo bod y iaith ddim crystal. Felly dwi'n meddwl mae natur y mudiad cyniaethol yng Nghymru wahanol i beth bydde fe yn y 50au neu 60au hefyd, dwi. A dyn ni'n cynabod hwnna. Dwi'n meddwl bod ni'n gorfod rhyw ffordd trio bod un step o flaen llaw, a dyna dyn ni'n llwyddo ni, dwi'n meddwl, mudiad cyniaethol, pan bod hwn wedi clicio gyda pobl sy'n ifancach na fi, dwi'n reit ar y cysp o'r oedran, bod di cydio mewn ei sensu'r bobl yna. Am gyfnod, oedd cenedloldeb Cymreig yn cael ei weld yn nhw fel hen ffasiwn. A dwi'n meddwl, y syndod, un o'r dau syndod mwyaf fi efo YesCymru, ydy un, bod yr cwestiwn yr iaith ddim di rhwygo'r mudiad, o'n i'n credu wrth un o'r sefydlwyr, o'n i'n meddwl hwnna rhywbryd bydde ffeit mawr am hwnna. Mae yna tensiwn weithiau, mae yna angytid, ond dy ddim di rhwygo'r mudiad, dy ddim di fod yn broblem fawr. I'r ffordd llall. A llall ydy bod ni rhyw ffordd yn cael ei weld yn fudiad ifanc dyw'r pobl ifanc ddim yn ei lot fawr gyda'r mudiad. Sy'n sefyllfa o'r rhyfedd, lle mae'r pobl sy'n ymgyrchu sydd ar y stryd sy'n dosbarthu tyfleini ar y cyfan yn ei 40au, 50au neu'n hun, mae'n rei bach yn iau yn 30au. Dyn ni ddim yn cael pobl o 20au, ac eto nhw ydy'r bobl sy'n fwyaf cefnogol i'r mudiad. Felly, rhyw ffordd, da ni wedi cael rhywbeth o tric lle trio bod ar y blaen i'r drafodaeth yna, peidio bod yn rhyw fersiwn o y Cymru hoffen i fod, da ni ddim wedi cael llun i mesur allan, dyma'r math o Gymro. A mae hwnna rhyw ffordd i gweithio ni, diolch i'r nef. Dwi'n gwybod, ôl ar 3 pwynt o'na, Siôn, os gai. Y cyntaf ydy bod ni wedi cadw, dwi'n meddwl bod yna mudiadau yng Nghymru wedi llwyddo i wneud hyn yn andros o'r llwyddiannus dros y blynyddoedd. Da ni'n andros o dda am chwarae hefo'r optics, fydda i'n alw fo. Mae YesCymru'n andros o dda. Mae'r stwff da ni'n wneud allan y cyfryngau cymdeithasol, bobl sy'n dod i siarad mewn gorymdeithiau, bobl sy'n arwain gorymdeithiau, yn bobl ifanc. Ac bod yr eilla rhai sydd efo'r screwdrivers ac y bellyn y cefn yn oed i ac yn hun. Cymdeithas yr iaith yn enghraifft berffaith o hyn. Cymdeithas yr iaith wedi aros yn fudiad sydd yma optics Cymdeithas yr iaith, swn i'n deud, yn tua 20 oed. Na Fred a bawb sydd yn redag Cymdeithas yr iaith yn gwneud gwaith arwrol dros y blynyddoedd. A dwi'n meddwl bod hwn yn llwyddiant ysgubol i'n mudiadau ni. Sy'n arwain at yr ail bwynt ella ydy bod ni hefyd wedi llwyddo i datgysylltu Cymreicdod a'r iaith hefyd o wrth bod yn bobl Cymru. Dim Cymru ydym ni, ond pobl Cymru, unrhyw un. A dwi'n meddwl bod ni'n gyd a draws o Gymdeithas Bêl-droed i'r holl fudiadau wedi bod yn hynod llwyddiannus o groesawu a gwerthfawrogi a daslu unrhyw un sydd yn dymuno byw yng Nghymru ac yn dymuno galwyn yn Gymro neu siarad yr iaith. A dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn andros o llwyddiant. Dwi'n meddwl os di hyn cweit yn digwydd mewn gwledydd eraill. Dwi'n meddwl da ni rioed i bod yn fudiad diolch i'r nefoedd sydd wedi cael yn temtio o gwbl i fod yn unrhyw fath o blood and soil. Da ni wedi bod yn fudiad croesawgar. Dwi'n meddwl hynny yn un o'n cryfderau mwyaf ni, dwi'n meddwl. Ydy, a dwi'n meddwl bod hynny, mae jyst yn cael sac dwi'n credu yn y pen draw hefyd ydy. I cadw ar y trywydd yna, dyna lle dwi'n meddwl bod is-etholiad Caerffili mor bwysig. Hynny yw, pan o'n i'n meddwl, dwi'n meddwl o'r Brexit,
nes i llythrennol aros yn y gwely trwy dydd. O'n i mor ddigalon am y peth, fe. Yn ddirfodol felly, existential felly. Ac pedwar munud, dyn ni'n cael rali ar stryd. Tu allan tro pethau, sgwar Glyn Dŵr yn Aberystwyth. A pwy bynnag sy'n troi fyny, oedd rhyw 40, 50 o bobl, falle 60 o bobl fyny, bobl eraill yn grac. A mae'n rhaid ni cael ffeit, ynddo fe. Ac o'n i'n meddwl ar y pryd, unai yn 19 mlynedd i'r Cymru'n annibynnol, neu byddwn ni yn rhan o'r Lloegr. Ac o'n i'n reit hyderus bod hwnna bod ni wedi concro hwnna ar ôl llwyddiant YesCymru top 5 mlynedd yn ôl o beth bynnag. A wedyn ni'n poeni trwy'r reform yn y flwyddyn diwethaf, mae'n ffach, falle bod fi wedi bod yn wrong. Ond a dyna lle dwi'n meddwl mae Caerffili, dydy'r reform ddim yn mynd i reoli Cymru. Hynny yw, mae'n mynd i fod yn braith yma, dwi'n credu bydd y peth yn tan Siafins yn y pen draw. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi curo'r reform lle mae y mudiad cenedlaethol, y cwestiwn wedi dod yn rhywbeth common sense ac yn siarad ar rhywun, a dwi'n mynd syni bod hwn yn rhywbeth pleidiol, ond rhywun wedi bod nhw wedi bod allan cynfasio, bod nhw wedi gweld pobl yn meddwl bod Plaid Cymru'n blaid sensible. Mae hwnna i rhywun o'n oedran ni yn syfrdanol yn dyfe, hynny yw. Dwi hwnna yn podcast Plaid Cymru, nid yna'r pwrpas. Ond yn ymhlyg â hwnna, bod y cwestiwn cyndeithol yn rhywbeth sensible i bobl. Nawr, ydy pawb yn gefnogi annibyniaeth? Na. Ydy pawb yn deall beth ydy annibyniaeth, pa mor ddwfn dyna sy'n rhywbeth arall. Ond yna rhyw ffordd wedi troi y gornel, dwi'n meddwl, ar ochr reform. Ac gallen ni hawdd i bod mynd ar y ffordd yna. Dwi'n meddwl bod YesCymru wedi bod yn hollol greiddiol i ni sio bod hwnna ddim yn digwydd. A dwi'n meddwl falle efo'r pen llanw dwi'n credu reform bod hwnna wedi droi nawr. Ond dwi'n meddwl pobl, fel ti'n dweud, dyn nhw ddim falle digeinig ddim wedi clicio i bawb, di pawb ddim ar y cwch, jyst annibyniaeth. Ond mae'n cael ei weld yn opsiwn. Ac dwi'n meddwl bod holl pobl sy'n clwm yn cael ei gweld pobl yn weddol synhwyrol. A mae hwnna'n anferthol. Dwi hwnna ddim wedi digwydd o'r blaen, dwi'n credu. Mae cenedloedd y Cymreig wastad wedi bod yn rhywbeth oedd credu bach yn odd i bobl ynddo. Dwi'n cytuno 100%. Dwi bod o'r far, dwi'n optimist, Siôn. Dwi ddim. Bod na, dwi'n gwbl gredinio bod na ceiling i gefnogaeth reform, doedd y ddeal. Dwi'n meddwl, dwi ddigon hyderus yna ni fel Cymru, bod na ddigon o bobl gall yng Nghymru i beidio ethol i reform. A dwi'n meddwl bod hynny wedi dangos yn Caerffili, ac o'n i lawr yng Nghaerffili, a dyma rhywun yn deithio fi, it's simple, isn't it? The thinking people votes Plaid, and those that don't think are going to vote reform. Ac o'n i'n meddwl, reit, dwi'n cofio, deud wrth Rhyn a Biorwaith, Plaid Cymru, the thinking man's party, lle. Sydd yn difyr, bod bobl wedi meddwl amdano. A peth arall i dweud am hynny o beth ydy, ac bobl ifanc, nathon ni giro reform yn yr union faes, oedden ni'n disgwyl, y maes y gad oedd, lle oedden ni'n disgwyl reform wneud y dda. Felly, ar ddwrnod yr etholiad, oedden ni'n, dwi'n meddwl, Plaid Cymru yn ofni, bod y tywydd yn mynd i ffafrio, os y tywydd yn dda, os y turnout yn uchel, a bys hynny yn sicr yn ffafrio reform, achos bys bobl ifanc yn dod allan ac yn rhoi pleidlais y reform. Ond beth ddigwyddodd oedd, mi oedd y tywydd yn weddol, mi oedd y turnout yn andros o uchel, dros 100%. Ac mi wnaeth y bobl ifanc ddod allan, ond wnaethon nhw bleidleisio dros Blaid Cymru, sydd yn rhyfeddol, dwi'n meddwl, yn y marn ni, beth bynnag. Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n... Mae hwnna'n rhaid andros o... Mae hwnna'n rhaid andros o obaith i fi yn gylch yr holl ymgyrch dros annibyniaeth. Achos oedd bobl wedi gwneud penderfyniad, bobl ifanc wedi gwneud penderfyniad, oedden nhw wedi meddwl yn synhwyrol y peth allan, wedi penderfynu rhaid pleidlais i blaid sy'n cefnogi annibyniaeth, ac oedden nhw wedi dod allan mewn niferoedd hefyd. A wedyn, dwi'n meddwl, mae hwnna'n rhaid andros o obaith i fi, Siôn. Ydy, hefyd bod... Dwi'n cytuno dy ti, a dwi'n meddwl bod hwnna yn seicolegol, dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig. Felly nawr, y gwrthwynebiad i ffom ydy, nid Plaid Cymru, dwi'n hwnna'n ddehun, nid bod hwnna'n bwysig, ond mae Cymreictod ydy'r gwrthwynebiad i reform. A dwi'n meddwl dyna sydd y mor bwysig, a dyna sy'n mynd i ennill annibyniaeth ni, ydy, os chi ddim yn offi yr holl gwleidyddiaeth reform, y ffordd i ddangos hynny ydy vote Welsh Nash, ynddo, fel bydden nhw ar fyddein yn 70au hynny. Dyma ydy'r antidot mwyaf. A mae lot o bobl jyst wedi meddwl fras bucket. Na i twllu tunen nhw, na i ddangos nhw. Bobl neith, bobl parchus, ti'n dweud twllu tunen, dwi'n vote Plaid, mwyn dangos bod fi ddim yn reform. A dwi'n meddwl hwnna'n seicolegol, be mae pobl wedi dweud ydy, dwi'n ochrod, dwi'n pleidiol efo py fach
i Gymreictod, nid i Brydeindod. Ac bod i ffwrdd gwisgo hynna fel rhyw fath o Cymru, dyn nhw ddim wedi gwerthllwyddo wneud hwnna. Oedd e'n beryg yn 6 mis o'n falle gallai hwnna'n digwydd bod e'n penodol oedd Gymreictod Prydeinllyd. A mae hwnna wedi gael ag yn bwerus, a dwi'n deall hefyd. Ond dwi'n meddwl bod pobl wedi gweld yr antidot i'r ffom ydy Cymreictod gwleidyddol. A mae hwnna'n rhywbeth pwerus iawn. Ac unwaith mae hwnna mewn, dwi'n meddwl yn ddiwylliannol, a mae'n dod yn fwt hunaniaeth, yna mae'n anodd iawn symud hwnna, neu'n anoddach symud hwnna. Dwi'n gytuno 100% o hynny, ac wrth gwrs beth sydd yn ychwanegu hyd yn oed fwy at yr achos hwnnw ydy bod yr holl ddelwedd, yr holl fudiad Prydeindod a Jack yr Undeb a mae wedi mynd mor wenwynig ac hyd yn oed yn fwy yng Nghymru a'r Alban. Dwi'n meddwl bod o ddim cweith gymaint yn Lloegr, mae'n amlwg i baneri nhw ydyn. Ond yng Nghymru yn sicr mae'n cael ei weld fel entity cwbl wenwynig ebyn hyn. A rhywbeth eich sy'n mynd yn ôl, hyd yn oed 10 mlynedd yn ôl, gwn i'n gweithio yn Gaernarfon ac yna hyd yn oed partion stryd brenhiniaeth yng Nghanarfon efo Jack yr Undeb yn chwifio 10 mlynedd yn ôl. Dwi ddim yn meddwl bod hynny'n digwydd rwan, mae'n fod yn onest. Na, dwi'n meddwl bod hwnna wedi... Mae rhywun erbyn hyn, mae peth digwydd droed fe, y Prydeinwyr sy'n od bellach pan ma'n i'n ifanc, y Cymru, cenedlaetholwyr oedd yn od yn y teulu. I fynd nôl at y llythyrau gan Gyfeillion, sydd yn bwysig, dwi'n meddwl, mae'n jyst gweld y cyd-destun rhyngwladol mor bwysig. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth pwerus iawn yn digwydd, ond ni'n gweld bod YesCymru, sef y mudiad dros annibyniaeth. Wel, dwi'n meddwl bod nhw wedi cam gwag yn peidio jyst dweud bod nhw eisiau annibyniaeth i Llydaw. Maen nhw wedi mynd am rhywbeth mwy canol ffordd. Dwi'n meddwl, pan oedd ni'n sefydlu, oedd criw ni'n sefydlu YesCymru, thyn ni benderfynu, mae rhaid i bod rhywle ar y ffurf afen gwleidyddol, mae wedi rhywun ymgyrchu dros annibyniaeth. A hyn oed yma'n just 6% o bobl sy'n eisiau fe, mae rhaid bod yna fel opsiwn. A mae hwnna hefyd yn rhoi rhywbeth o balas, dwi'n meddwl, i'r mudiad cyffredinol wedyn. Mae bobl sydd eisiau just rhywbeth o bach mwy o senedd. Gallu dweud, os na chi'n cael rhoi beth ni eisiau, mae'r pobl ddrwg yna mynd i cael ei annibyniaeth. So, sa'n ni'n YesCymru, byddwn ni jyst yn mynd 100% am annibyniaeth. Ond dyna ni, i dewis nhw dyna. Ond yn rhaid yn Saesneg, farwodd yn had yn mis Awst, ac o'n i'n mynd trwy stwff. Oedd e'n sgrifennydd ymgyrch Senedd i Gymru. Sefydlwyd i ni 1987. A'r 10 mlynedd wedyn, da ni'n cael Senedd i Gymru yn referendum 1997. 2016 mae YesCymru'n sefydlu, da ni'n edrych fel yn 2026 bydd yna blaid annibyniaeth yn rheoli Senedd Cymru. Felly, mae'r pethau yma'n gallu gweithio, yn dyfe? Dwi pob ymgyrch ddim yn llwyddo, ond dwi'n meddwl bod ymgyrch sy'n gwneud efo hunaniaeth a'r iaith, mae yna rhywbeth sy'n digwydd ar diwedd, mae yna waddol i gael. So, pa bod bynnag wan ydy'r gwahanol gwledydd yma cenedloedd ar y funud, mewn 10 mlynedd, bydden nhw ddim mor wan. A dwi'n meddwl, dyna di'r neges fawr, dwi'n meddwl YesCymru hefyd i, os ydych chi'n neud rhywbeth, ydych chi'n cadw atra, ydych chi yn mynd i cael rhyw fath o lwyddiant. A gen i weld os bydd fi a ti'n gywir bod annibyniaeth yn y 30au, ond mae yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd, dwi'n meddwl. Ond sicr, dydy status quo draws Ewrop, dy status quo yn y gwledydd yma, yn yr ynysoedd yma, ddim yn mynd i bara. Bawr mwy na chydig flynyddoedd. Mae'n gwbl amosib iddo fo bara. Felly, mae pethau'r gerdded yma, mae pethau'r gerdded mewn gwledydd eraill Ewrop. Beth sydd yn wych am mudiad fel ICEC ydy, da ni'n gallu eistedd lawr fel gwledydd rownd y bwrdd, fel Phil Griffith a fi wedi cael fynd i Catalwnia mis Medi, eistedd lawr rownd y bwrdd efo arweinwyr yr Asembla Nasional Catalwnia a trafod be oedd eu gweledigaeth nhw, ond hefyd be oedd y gwersi nath nhw ddysgu. Be oedd y gwersi nath nhw ddysgu yn ei ymgyrch nhw. Nath nhw ennill referendum, wrth gwrs, ond nath nhw gangymeriadau yn yr oriau yn dilyn canlyniad y referendum honno. Mae'r gwersi yna i gyd i dysgu. Ynghylch perthynas mudiad torfol hefo pleidiau gwleidyddol pro annibyniaeth a hefyd wedyn rhaid ffydd mewn arweinyddion ac unigolion ac felly bod hynny'n bwynt o wendid a mae'r pwynt mwyaf mae Phil a fi wedi ddysgu o'r ymweliad yna ydy hynny'n union grym, mae rhaid i'r grym a rhaid i'r holl impetus yr ymgyrch dros annibyniaeth ddod o'r mudiad torfol a dyna pam mae YesCymru yn canolog ac yn holl bwysig yn hyn i gyd. A dyna pam mae aelodaeth a pobl oed arian a bod yn aelodau YesCymru mor bwysig. Geraint, dwi'n mynd i ddod o'r sgwrs yma i derfyn. O'n i'n trafod cyn bod ni'n mynd ar-lein.
Dau lyfr o'n i'n gweld yn bwysig iawn. Dwi'n cofio llyfr ddod allan yn 1990 yn Gymraeg, llyfr bach gan y Lolfa, gan Gwynfor Evans, un o'r pethau gwych oedd Gwynfor yn wneud, oedd llyfr enw Bai Cymru'n Rhydd, lle mae'n rhoi rhyw grynodau byr, falle 2 eiriau am gwahanol wledydd yn bennig yn dwyrain Ewrop, dangos pa mor wan oedd sefyllfa'r iaith efo nhw o ran llythrenedd a addysg a stwff yn lle fel Ffindir, Estonia, a sut yn nawr maen nhw yn economaidd i gymaru beth oedd Cymru a bod nhw ar y pryd ar fin dod yn annibynnol. Ac oedd hwnna i fi'n yn wych yn dangos bod Cymru wedi bod ar y blaen i lot o gwledydd annibynnol yma, yn gryfach yn economaidd, yn gryfach o ran sefydliadau, yn gryfach o ran yr iaith, yn gryfach o ran bod y iaith wedi cael orgraff, wedi cytuno a pobl yn darllen yr iaith, a bod ni wedi gwneud cam gwag yn diwedd y 40 ganrif ar 15 achos bod ni bod yn rhan o wladwriaeth Brydain. Oedd yn llwyddiannus iawn, oedd hi'n anodd iawn dadlen erbyn hynny. Felly os chi yn cael cip i gael gafel ar Bai Cymru'n Rhydd, llyfr bach hawdd ddarllen, bach o copi, a dyn llyfr arall, angofius i am hyn, fi'n oed dangos o fyny rwan, Atlas of Stateless Nations in Europe. Efo rhyw broliant bach gyda i, ond yr awdur y Michael Bodlore Penlais, so Llydawr, a mae hwn gyda'i gwahanol map a bach a hanes gwledydd a bach am y gwledydd. A mae'n llyfr bach gwych i roi rwy'r cyd-destun i chi amdan sefyllfa'r gwledydd gwahanol yn Ewrop, sydd ddim yn annibynnol, gorllewin Ewrop. Felly mae hwnna'n lyfr bach da i chi gael hefyd ynghyd â cael y cylchlythyr. Felly, jyst i gloi, Geraint, cylchlythyr Llythyrau gan Gyfeillion, felly rhyw pytiau gan mudiadau pro-annibyniaeth, gwledydd di-wladwriaeth eraill, Ewrop, pobl tebyg i ni yng Nghymru ag yn wahanol. Unwaith pob 2 fis, os chi'n cael cylchlythyr YesCymru, bydd e'n cyrraedd eich e-bost chi. Os chi ddim yn cael, gyntaf, dewch yn aelod o YesCymru cael yr e-bost beth bynnag, ond petai rhywun falle eisiau ni siŵr bod cyfaill yn cael copi hefyd o'r cylchlythyr deifison, sut bydden nhw'n gwneud hwnna? Felly ar y cyfryngau cymdeithasol, bob un o Sianeli YesCymru wedi cael ei hyrwyddo. Fydd o dal i gael ei hyrwyddo hefyd am yr wythnosau nesaf. Cliciwch ar yr testun sydd o dan y graffeg, a mi fydd yna ddolen yn fanno. Cliciwch ar y ddolen, a wedyn mi allwch chi dan ysgrifio wedyn i gael cylchlythyr YesCymru. Ond hefyd allwch chi i gael o, ond fydd o mond ar gael yn Saesneg ar wefan ICEC International. Reit. A beth di wefan? Dwi'n mwyn cofio, Siôn, o bod yn honest. Nawn ni roi dolen gyd i e-bost fi. Mae ICEC gyda llaw yn ICEC. Dyn ni'n dweud ICEC, ond ICEC. Mae'n cael ei... Dwi'n meddwl ICEC.com, ydy. Wel, nawn ni roi hwnna... Mae'n un o hynny, ICECinternational.com, dwi'n cofio. Wel, nawn ni roi den yn dolen gyda'r podlediad yma. Felly, cofiwch gyda podlediad YesCymru ma, app podlediadau arferol hefyd ar sianel YouTube YesCymru. Plis rowch 5 seren i ni, ymatebwch gyda sylwadau diddorol a da ar YouTube hefyd. Mae hwnna'n bwysig o ran algorithm i gael mwy o bobl i glywed amdani. A rhannwch gyda'ch ffrindiau i ni gael mwy o bobl yn deall mwy o trafodaethau fewn y mudiad annibyniaeth yng Nghymru ag yn rhyngwladol hefyd. Geraint Thomas, Geraint Panorama. Diolch yn fawr i ti am wneud yr amser i siarad efo fi, Siôn Jobbins, heddiw ar bodlediad Radio YesCymru. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr i ddarllen cylchlythyr Llythyrau gan Gyfeillion. Dwi'n meddwl bod yn mor bwysig yn mudiad bod ni efo bydolwg rhyngwladol, bod ni'n dysgu yn gan ennill, a falle hyn o'r fel sy'n dweud bod nhw'n dysgu gyda ni yma yng Nghymru ac yn YesCymru. Pob hwyl i ti yn y dyfodol, Geraint, rhali rhyl yn wych, da ni'n trafod bach o'n am yn y fersiwn Saesneg, ond tan tro nesaf, pob hwyl.